Nyob zoo, nyob zoo rau sawv daws txhua tus na, cov phooj ywg sawv daws txhua tus los yog cov niam cov txiv cov viv cov ncaus sawv daws txhua leej txhua tus yom. Ntawm no kuv yog Ntxawm Xeem Vaj na, ces kuv tau ib ntus los no kuv tsis khoom na yom, txij li thaum noj peb caug tag los no ces kuv tsis tshua khoom thiab es kuv thiaj li tsis tau tuaj saib hmoov rau nej los yog tuaj qhia nej saib los yog li cas yom. Tab sis txij no mus lawm yav tom ntej tej zaum kuv rov qab tsis tshua muaj hauj lwm ntau lawm ces kuv yuav tuaj saib rau nej na. Leej twg ho xav saib yam twg uas nej muaj mob muaj nkeeg yom, qee yam es nej ho dab tsi ne, zoo li nej yeej mus mus tsev tshuaj ntau zaus los yeej tsis zoo, los yog lawv yeej tshawb fawb nej tus kab mob tsis tau, los yog nej yeej ua neeb ua yaig ntau qhov lawm ho tsis ntxiv no los nej txhob ua siab deb yom. Nej txhob ua siab deb, nej kuj hu rau kuv, tej zaum qee yam kuv kuj ho pab tau rau nej los kuv kuj yuav pab rau nej yam li lub siab dawb paug xwb yom. Ho yog cov hais tias nej ho xav saib xub tua sab nraud no los nej ho hu rau kuv tus lej xov tooj ntawm no yom, ces kuv yuav txais saib rau saib xub tua na. Ho yog tej ho hais tias nej muaj mob muaj nkeeg hnyav no los kuv kuj yuav saib sai npaum li qhov sai tau rov qab rau nej yom. Txawm hais tias nej hu kuv es kuv tsis nyob tsev los yog kuv txawm mus tawm rooj sab nraud mus ua qhua tej, los yog kuv nyob rau tej qhov chaw hais tias zoo saib yom, kuv yuav pab saib rau nej sai li qhov sai tau li qhov nej lub siab xav yom. Tab sis ho ib qho ces yog qhov li ntawd, qhov ob ces ho yog hais tias nyob rau thaum lub caij uas ib tag hmo lawm es pw lawm no ces kuv hais rau nej tias thaum no ces saib tsis laib lawm na, ces yuav thov so thaum ntawd xwb yom. Es ntev ntev no ces kuv tsis tau tuaj hauv live li lawm, tsis tau tuaj tom YouTube no li lawm, es tsis tau tuaj nrog nej tham pem los yog tsis tau tuaj saib hmoov rau nej, ces tej zaum nej kuj xav hais tias ntev ntev no es kuv twb tsis tuaj li lawm, es kuv puas saib los tsis saib li lawm, kuv tsis tuaj tso ib chim tshiab li lawm, los yog kuv tsis tuaj li lawm, hauv Facebook los cas tsis pom kuv tuaj saib hmoov lawm no na. Ces kuv hais rau nej tias hauv Facebook los kuv yeej saib tsis heev lawm, rau qhov es xyoo no khwv khwv no yom, ces tsis tshua muaj caij nyoog nyob tom tsev, ces thaum kuv los txog tsev ces twb ho tsaus tsaus ntuj lawm, ces los ua hmo noj tag ces ho lig lig lawm lauj, ces sawv daws twb pw tag lawm yom, sawv ntxov ces kuv pais lawm no ces kuv thiaj tsis tau tuaj ua live los yog tuaj saib rau nej xwb yom. Ho yog hais tias txij li no mus lawm yav tom ntej na yom, ces tej zaum kuv xav tias kuv qhov hauj lwm ntawd nws tsawg zog lawm ces kuv yuav rov qab kuv lub caij lub nyoog tuaj rau hauv no yom. Es yog leej twg ho tias niam laus, peb yeej ib txwv caum koj ua ntu zus, peb xav kom koj pab saib rau peb no los txhob ua siab deb, hu rau kuv na, hu rau kuv yom. Txawm nej nyob Nyab Laj, sab teb chaws Nyab Laj, nyob Thaib teb, Suav teb los nej yeej tuaj yeem hu tau rau kuv yom. Ho nyob Meskas nyob qhov twg los nej tuaj yeem hu tau, tab sis ib txhia no ces nej yuav tau, yog cov viv ncaus uas nyob rau sab teb chaws Nyab Laj na yom, ces nej hu kuv tus lej xov tooj na, nej hu rau qhov nej sab teb chaws no ces nej yuav siv lub Zalo yom, ces nej hu tom Zalo los tau. Tab sis peb tus lej Nplog es hla teb chaws no ces koj yuav tau ntaus maim npuaj na, maim npuaj ces 856, ces koj mam ntaus kuv tus lej xov tooj yom, 20, ces 5458 2499 na, ces nej yuav hu tau kuv tas Zalo yom. Ho yog cov uas nyob rau Thaib teb, Suav teb, Meskas no ces nej hu tau kuv tom WhatsApp los tau na. Yog cov nej tsis laib kuv li Facebook es nej hu tsis laib kuv lawm na yom, ces nej ho tiv tauj kuv li ntawd. Ces yog tus twg ho xav hais tias xav nej kev pab ntawm kuv no los kuv kuj yuav pab rau nej thiab yom. Es zoo siab uas nej tseem caum kuv los ua ntu zus thiab, tab sis ntu no ces kuv yeej xav tias yog kuv tsis tuaj hauv YouTube li lawm es nej thiaj tsis caum kuv lawm yom. Ho tom Facebook los kuv yeej tsis tshua tuaj, tuaj ib hlis no ces kuv tsuas tuaj li ob lwm peb lwm lawm xwb na yom. Ces nej tej zaum nej sawv daws kuj xav hais tias ntshe kuv tsis saib hmoov lawm los yog ua cas, tab sis kuv hais rau nej hais tias kuv tseem saib na. Tam sim no kuv tseem saib ntau tshaj qhov qub thiab kuv hais rau nej hais tias tam sim no yav tag los no ces kuv tseem saib ua li luag tej hais na yom, kuv tsis muaj xib hwb tsis muaj leej twg li no ces kuv tseem saib, tab sis mas kuv tseem saib tsis heev npaum tam sim no los yog hais tias saib tau tsis paub kho rau nej, tab sis hnub no no ces kuv qhia tseeb tseeb rau nej cov viv ncaus uas nej caum caum kuv los ntu zus tias kuv muaj xib hwb lawm, kuv muaj thaj lawm, ces leej twg xav kho es nej, kuv saib nej zoo nej xav kho los nej yeej tuaj yeem message tau rau kuv yom, nug tau rau kuv, kuv yuav pab kho rau nej. Yog yam hais tias tej qho uas nej thov lwm tus pab kho tau rau nej no los kuv yuav qhia kom nej mus thov tus neeg ntawd pab nej los tau yom. Yog hais tias cov nyob deb deb thiab qhov teeb meem tsis loj es ntxim li lwm leej lwm tus yuav pab nej daws tau yom, ces kuv yuav qhia rau lwm tus pab nej daws. Tab sis ib qho tshwj xeeb nrog ntais ces peb sawv daws nyob ua ke yom, qhov no kuj tsis yog tias kuv yuav tuaj khos xab nas dab tsi, kuv tsuas yog tuaj tham txog kuv kev saib hmoov rau nej xwb. Es cov tsis nyiam saib los thov txim nawb, thov txim, nej sawv daws ho txhob thuam thiab yom. Tus nyiam saib tus yog kuv li phooj li ywg es caum caum kuv los ua ntu zus thiab kuv yeej tau qee tus uas kuv yeej tau pab nej uas nej ho zoo lawm los yog no los nej kuj mam ho caum kuv mus yom. Ho yog cov nej ho tsis nyiam txog feem saib koob saib hmoov, saib txoj hmoo, saib kev ua lag ua luam, saib kev khwv nyiaj khwv txiaj no los nej kuj txhob thuam thiab nej kuj ho txhob cem thiab. Yog tus neeg twg nyiam lawm no los kuj los caum kuv yom, yog tus neeg twg ho tsis nyiam no los kuj txhob caum thiab yom. Qhov no yog qhov hais kom sawv daws nkag siab ib yam nkaus es thiaj li tsis muaj teeb meem los yog thiaj tsis muaj qhov tias ib txhia no ces nws tsis nyiam na yom, nws tsis nyiam ces nws kuj cem cem thiab, ho ib txhia no ces nws kuj nyiam thiab yom. Qhov no ces nyias nyiam raws nyias lub siab xwb na, es kuv tsuas los tham li no yom. Es yog leej twg ho xav tias ub niam laus peb xav nej kev pab ntawm koj, thov koj pab peb no los nej kuj message tau rau kuv, hu rau kuv tug Facebook yom, kuv tug Facebook los yog hais tias hu kuv tus npawb na. Ces kuv tug Facebook ces yog tus no yom, tus no yog tus hu tau dua. Ho nim no ib tug tus tshiab no ces me nyuam pheej nqa nqa kuv lub xov tooj ces hu tsis tshua laib na, hu me nyuam yaus tsis teb yom, tsis yog kuv hu, yog kuv cov phooj ywg hu no ces lawv tsis teb yom. Qhov no yog qhov uas lawv tsis paub neeg lawm ces lawv tsis teb na. Ces tus no ces yog leej twg hu ces hu tus no yom, hu tus no ces nej yuav hu laib kuv tag li. Lub npe Facebook yeej sau Ntxawm Vaj no ib yam li kuv lub npe xwb, sau ntawv Hmoob xwb na. Ces yog leej twg xav yuav hu kuv no ces tiv tauj tug Facebook no yom thiaj hu laib. Ho yog tus uas nej pheej pom kuv, tus uas nej pom es kuv pheej tuaj saib saib hmoov xwb na yom, ces es tus es tso cov duab tswb neeb li no na yom, ces no mas nws tsis tshua pom zoo na, tus es tso cov duab tswb neeb li no no ces tus no hu tsis laib na, sau ntawv tau thiab kaw lus tau xwb hu tsis tau yom. Es nyob zoo rau nej sawv daws, ua tsaug qhov uas nej sawv daws yeej pab txhawb nqa kuv los ua ntu zus na.